E faatalofa atu i lenei vaega o le aso i le suafa manumalo o Iesu Keriso, ia aemaise le paia maualuga o si o tatou atunuu. Ia mo e faatalofa i le tatou polokalame o le leo po o le faaolataga a le Atua i lenei taeao. O le toe sosooina lea o le tatou polokalame mai le la tausaga, aemaise foi le amataga o lenei tausaga o lona lua, o lona 12 lea ua tatou i ai o le vaega o le tatou polokalame, ia o le faaolataga po o le leo o le faaolataga a le Atua. Muamua ona faatalofa atu i le susuga o le Sua le Faatonu, aemaise foi le lagolagosua o le susuga o le Toeaina, ia le atunuu, ia aemaise foi le polokalame sa feagai ai lenei taeao. Faamalo foi le galulue. Ia faafeiloai i lenei taeao i le paia maualuga o si o tatou atunuu i so o se tafa o maua mai foi le tatou polokalame i lenei aso. Ou te faatalofa atu i le paia maualuga so o se tafa aemaise nai tama ma nai tina, tuaa sinasina o lo o latou fai le faiva o le tapuai maota ma laoa, ia aua le manuia o feagai ai, ina ia manuia tiute ma faiva o feagai ai lo tatou atunuu. E le galo foi le faatalofa i paaga o le tatou TV i luga o le YouTube channel ma luga o le Facebook Live, ia ma so o se vaega lava o lo o e maua ma e fiafia e te faapena ona avea le tatou alaata o se mitamitaga ia te oe, ia e le galo oe, manatua atu oe i lenei aso, ia faamanuia le Atua i lau tapuaiga, ia aemaise foi lou lagolagosua e ala i lau tatalo ma lou tuuina atu o polokalame o le tatou TV i luma o le Atua ina ia faalautele ma faamanuia mai. E le galo foi le tapuaiga a nai auauna a le Atua i so o se vaega o le atunuu i maota ma laoa, ia faafeiloai atu i le ia maualuga i auauna a le Atua Tama Faasau o le Lagi, ia auala tou tiute tauave, ia ma le faapena ona faataunuu ai le valaau a le Atua. Ia faamanuia tele le Atua ia tou susuga ma faletua aemaise foi ia au aiga taitasi. I lenei taeao, ia tatou auni foi e faapena ona tatou talanoa i le tatou mataupu mai ia te au nei o Paulo Sua e faafeiloai atu, ia faamalo lava le onosai, agalelei foi le Atua, tatala lau faalogo, aua ne i e alu ese mai, ia ta mafuta faatasi ma oe i lenei taimi, e i tatou faasoa faatasi i lenei nei vaega o le aso. Se i o tatou tatalo, lo matou Tama e o i le lagi, e ua matou i ai i lenei vaega o le aso, a o tafe lava le mana o lou agaga ma faasoaga o lou alofa e ala i lenei aso i totonu o lo matou mafutaga nei aemaise le alaata pei ona auauna ai lau auauna faatonu ma le susuga i le toeaina aemaise auauna o autovaa mai, lea lava o lo matou tu ma faapena ona faataafe atu le manuia o lau afio, faaaogaina le faatauvaa, aua e le a se mea matou te mafaia, faalagolago i lau afio e te tatalaina o au meaalofa tuugaoloa o lo o ia te oe le Tama, manuia ai matou, ia foai mai, faaaogaina le vaivai ma le faatauvaa e molimoli ai le feau o lenei aso, ina ia iu mea uma, maua se tonu, se faaiuga, se manatu se tasi e faapena ona fai ai se filifiliga lelei mo Keriso manumalo, aua le manuia e faavavau lea lo matou Tamai. Ia manuia tiute ma faiva o feagai ai lenei aso. Matou faapena ona tatalo ma faatoga atu ai lenei taeao, ia aumaia lou agalelei i mea uma i lou viiga ona o Iesu. Amene. E toe manatua foi lenei taeao e faatalofa faapena ona faafeiloai foi le tinā malaga mai Australia le ia Ella, ia aemaise foi le feiloaiga ma le fanau i o i ina i Glen Innes. Ia faafeiloai malo le malaga manuia ia te oe le tinā, faamanuia foi le Atua lo tatou toe mafuta i totonu o lenei atunuu. Ia viia le Atua i lenei taeao, lea ua e silasila i luga tatou screen, ia o le tatou tusi faitau lena, muamua Peteru, na mataupu muamua, fuaiupu 20 seia 23. Te fia tautala ia i lenei taeao e uiga le plan a le Atua, tapena ai le faaolataga aemaise le faamanuiaga lea a le Atua mo le lalolagi. A o faapena ona ua oia le alofa tunoa le Atua i le amataga ina ua faaletonu le tagata. Na, na, na i ai lava i ina le loto ma le fatu o le Atua i le toe saunia ma le toe tapenaina o se auala e mafai ai ona toe maua se fesootaiga lelei o le tagata ma ia, aemaise lava o le purpose po o le faamoemoe sa i lona fatu po o lona loto ina ia toe faa toe fausia le mafutaga lea, toe maua se leleiga o le mafutaga lea, aemaise ina ia iloa le tagata e le o tuua lava e le Atua lana tagata na fai. Lea foi na e ala ai ona piipii tau Piipii pea le loto o le Atua i le tagata e iu ai i le faigata sa i ai, e iu ai le, le soifuaga ma le olaga sa tatou ola ai i lea vaitau, ae sa i ai lava le manatu o le Atua, e le i galo, e le i tuua ese e le Atua. O le isi lea mea e ese le manaia o lona loto sa i ai, ma lona finagalo lea, ina ia aua, e le i manatu ia ina ua pau le tagata, na, e le i manatu faapea o le faaletonu le tagata, momotu ese mai ai ma le sootaga, e le i manatu ai le Atua faapea. Ae na i ai lona manatu e toe fai se auala ma toe saunia, na toe tapena e le Atua lana plan lea e mafai ai ona toe aumai le tagata e soo ai le la mafutaga, pei ona i ai le amataga. Lea, lea la tatou talanoa i le taeao lenei, e uiga i le plan a le Atua ua leva ona faataoto i totonu i le, i le Afioga a le Atua ma tapenapena i le Atua le auala i le toe tuufaatasia, i le toe aumaia, i le toe fausia lea o lena mafutaga lelei, aemaise ina ia maua pea le tagata le sootaga atoatoa lea mai le Atua ina ia manuia le lumanai ma le soifuaga pei ona i ai ma faataunuu ai le faamoemoe sa manatu ai o ia i le amataga ina ia aumai le tagata e fai ma ona sootaga i le lalolagi ina ia manuia o latou lasaga. Lea foi la la tatou vaavaai ma tatou matamata ai, pei ona tusia, pei ona i ai le tatou tusi, fai mai le i le fuaiupu 20, mai na silafia lava e ia anamua, a e le i faavaeina le lalolagi, a ua faaalia mai ona po nei, e gata ai ona o outou, o oe lea ma au. Fai mai le fuaiupu 21, o e faatuatua i le Atua talu o ia, na ia te, na toe faatu mai ia ia te ia na ie ua oti, ma na avatu le mamalu ia te ina ia i ai i le Atua lo outou faatuatua ma lo outou faamoemoe Iesu lena. 24, 22 fai mai, Ua outou faamama'i o outou loto i le gaua'i i le upu moni o le Agaga, ua iu i le alofa faamaoni i le au uso. O le mea lea ia matuā fealofani ai outou ai le loto naunau. Ma le 23, ua fanau fouina outou e le o le fua e pala, a o le fua e le pala lava, o le Afioga a le Atua lea ua ola ma ua tumau e oo i le faavavau. O le manatu lena i lenei taeao, fai mai le autu o te fia faaautu ai lau tautalaga i le taeao nei, o fuafuaga a le Atua mo le manuia alualumamao o le tagata ina ia maua pea ma faapena ona faataunuu pea le finagalo. O lea ua e faalogo mai i le pule lenei taeao, e te e faamaonia ai ma tatou tilotilo ai, e le i ai se manatu sa i le tama e momotu le mea lea, pe tuu ese le faamoemoe lea sa i ai. O lea ua tatou matamata ai, sa i ai lona finagalo, le fuafuaga mamao, lea e i ai le faaiupuga e 20 lau tago e toe faitau atu. Na silafia lava ia na mua ae le i faavaeina le lalolagi a ua faaalia mai. Le mea lea lea sa fia maua, sa fia tautala i ai, ma sa fia faapena ona taumafai e faaataata ma faailoa i lenei taeao, i le, o le faaolataga po o le leo o le faaolataga a le Atua. O le plan a le Atua sa nofo ma toe tapenapena lelei ina ia maua pea le tagata folafolaga sa folafolaina, ina ia faataunuu i le lalolagi lana pokalame sa i ai. Ina ia faapena ona iloa le tagata e le i tuuese sa i lona mafaufau. Ina ua pau ma faaletonu le tagata, na saunia ma tapena e le Atua se auala ma se, ma se isi plan mai ia te ia, ia maua ai le mafutaga lea. Ma ia toe maua ai le sootaga lelei lea, aemaise ina ia mafai ona maua e tagata uma o se faamanuiaga faasafua mo le lalolagi lea. Sa tilotilo ai ai le Atua, ma toe manatunatu lava i ai lona finagalo, ina ua faaletonu le tagata, o i na tapena e le i vavevave pe faatuai, ae na tapena lelei e le Atua le avanoa ina ia mafai ona maua tagata uma le avanoa lea. Leaga o le ina ua faaletonu le tagata, tupu ai loa i ai le mea tele o le a aliali mai i le va lea. O i la, o i na mafua mai ona fotu ae ae i luga, pe na tupu tele ae i luga le mataupu o le agasala. O i na tilotilo mamao ai lona finagalo se i toe tapenapena lelei le mea lea, ma toe faufau lelei le vaega lea, ina ia mafai ona maua e tagata uma lona finagalo le manuia lea. Aemaise o le faamoemoe mo Isaraelu, sa faapena ona manatu i ai le Atua ina ia ola le tagata i lea taimi ma faapena ona oo i totonu o Isaraelu. Le fatu lea sa i lona loto ina ia ola le tagata ma faaolaina Isaraelu mai le mataupu o le agasala. Mai lea o le tatou, fai mai le faamatalaga i le uipuga mai, o le taulaga na faia e Keriso, a o tatou agasala, o le fuafuaga ma le ata ma le finagalo ia i le Atua, o le na silafia mea uma. O lana plan lea sa fai, o i na tapena e le Atua se plan e matuai ofo ai tagata ma le lalolagi atoa. Ina ua a tatou tilotilo ma tatou vaavaai i ai totoa i totonu o le siomaga faa le tagata na i ai, o le mea pito sili o se vaega e tāua i le Atua le mea lena. O se vaega silisili ona tāua i lona finagalo i le lagi. Lea na plan ai le Atua ma ua ia faapena na faaiuina lana polokalame, ua tō mai le fatu o le lagi e totō i le lalolagi lea. Lea fai mai le tala a Peteru, fai mai le faamatalaga a Peteru faaipuga 20 mai, Na silafia lava e ia na mua, a o le i faavaeina le lalolagi, ua faaalia mai i ona po nei e gata ai ona o outou. O le, o le, o le, o le taulaga na faia e Keriso mo tagata agasala, o le fuafuaga ma le ata ma le finagalo ai le Atua, o le na te silafia mea uma lava, na ia fuafuaina, na ia fuafuaina ma le i faia, na ia ae le i faia le lalolagi. O se lagona ua faamafanafanaina ai tagata Isaraelu i lea taimi. Ma manatu ai Isaraelu, o se mea matagofie tele le faamoemoe ma le mea lea ua toe tapena e le Atua mo le tagata. I le faaolataga po o le faaolaina mai le tagata mai totonu ma le faamoemoe i le mea lea, ina ua sao po ua faapena ona malosi le tupu tele i luga o le mataupu o le agasala. Ua na iloa lelei e le Atua, o le osofia mai totonu, ua faaosofia lagona mo e galo o le faamoemoe o le lalolagi lenei, o le sau ai le luga o le agasala, o i na tilotilo po o le finagalo alualu mamao o le Atua, o le mea e nofo ai, o le mea e taofi ai, o le mea faapena ona le mafai na ia toe luluina le mea na te faia, lea na tō mai ai lona, lona matupalapala, po o le Atua i lona alo lea, o le mea e faapena ona matuā agagatā le lona finagalo, ae na aumai le mea na, ma faapena ona tatala le mea lea, ina ia ola oe le tagata, ma manuia au lea e tautala atu i le taeao lenei. Ina ia mafai e le tagata uma, pei ona ou fai atu, ina ia mafai e tagata uma ona maua le faamanuiaga lea. Sa na o Isaraelu na i ai. Sa na o tagata Iutaia sa i ai le mea na. Ae faafetai i le Atua, a tilotilo i ai, faafetai i le Atua, lea ua talanoa, fai mai le Fuaiupu 21 o lo o faapena ona faamatala. Le 20 mai, o le lagona, mai, o le lagona ua faamafanafanaina ai tagata Isaraelu Iutaia ina ua latou iloaina o le afio mai o Keriso, mai o Keriso ma lona galuega o le faaolataga sa fuafuaina e le Atua i se taimi tele ma se taimi mamao ma se taimi tele na faaalu e toe polokalame atoa ai ina ia aumai lava le tagata i totonu. Ina ia aumai le tagata i totonu. Lea la e te vaavaai ai ma e tilotilo i ai, e le o se mea na faapena na faatoa fai nei, o le plan lea a le Atua na fai ia le amataga. Faatatau mo le tagata ua pau ma faaletonu i lona nuu po o totonu o Isaraelu. Sa manatu ala i ai Isaraelu ma le tulaga pei ona i mai. O lenei foi, o lenei foi mea na faa mautinoa atu ai ia i latou e le o se so, e le o, e le o so, e le o soloia le Tulafono ona o le ona o le aoga. Ae o le Tulafono ma le afio mai a Keriso o se vaega o le fuafuaga ma le pokalame a le Atua i totonu o le lalolagi lenei tatou te i ai. E le i faaumatia pe soloia pe aveese le Tulafono sa i ai. Ae o le plan lea a le Atua, po o se fuafuaga alumamao a le Atua ina ia faapena ona faataunuu ina ia maua e tagata uma le manuia lea e faavavau. Sa i ai a Tulafono, matua oe i le taimi o feagaitu ai ni taitai o sa, o le taitai tama lena sa i ai, ua le mafaia foi e le Tulafono ona taitai, e le i aveesea la i le Atua. Ae na tapena lava e le Atua le isi auala lelei lea, po o le avanoa lelei lea, po o lana plan le sa i ai, o lona alo lea. O le maliu mai o Keriso, po o le aumaia e Keriso e faapena ona totō, e faapena ona totogi ai le tau ma faapena ona faataunuu ai lona finagalo, na aumai uma ai atu e fia o le lalolagi. O le tagata po o le, po le planet le Atua na, na ifo uma i ai le lagi ma le lalolagi ina ua iloa mata uma i le afio mai ma latou vaavaai ma silasila ina ua leai a se mea tasi ina ua pau le uluai tagata, tupu tele le agasala, o i ua a o faapena na matua gaioi le agasala ma tutupu mea tutupu i le lalolagi ma feoti tagata uma i le toasa ma tutupu ai mea uma i le taimi o le toasa ma oia ai mea uma faavae lelei sa i ai. A la e tapena e le Atua, ua saunia e le Atua, aisea? O Lona finagalo. E le faamoemoe i Lona toasa. Fai mai e mulimuli mai foi le alofa tunoa o Keriso, e o le Atua, e ala i Lona Alo o Keriso. Le ala e i ai le, le taeao nei, ma tilotilo i le taeao nei, o se matuā, o se plan na tapena ma faapena na saunia lelei a le Atua mo tagata. Fai mai le Fuaiupolu 11, mai i le Fuaiupolu O e faatuatua i le Atua talu o ia ina ia toe faatu mai ia te ia ma e ua oti ma na avatu le mamalu ia te ia ina ia i ai i le Atua lo outou faatuatuaga ma lo outou faamoemoe. Na, na aumai e le Atua, ma tapena e le Atua le mea lea. O le plan lea mo le faaolataga, o le aumai o le tagata lea, na te toe aumaia le tagata o le lalolagi e toe faafoi atu i le Atua, ina ia i ai lou talitonuga, ina ia faapena ona tupu tele lou faatuatuaga, ma ia i, fa, e, ma ia te oe le faamoemoe atu ia te Ia. O le plan na manao le Atua ia iloa le lalolagi, e le i manao e momotu le lua sootaga lena. Na ala ai ona manatu le Atua e fausia i se auala malosi, e fausia i se faavae e le mafai ona uma na luluina, e le mafai ona motusia pe a tutupu faafitauli. Na fausia i se faavae e le mafai ona afatia i ni, ni, ni mea o le lalolagi lenei. Lea na aumai ai le Keriso lea, aumai ai e le Atua lona alo, fai mai, na ia toe faatu mai le tagata lea, na aumai ai Iesu e faapena ona maliu ma toe tu ina ia alu lou talitonuga, ina ia iloa e tagata uma, ina ia toe faasosoo le mea lea i le talitonuga o le tagata i le Atua, ma faamautu atili lou talitonuga i le Atua, ma ia i ai lou talitonuga ma lou faatuatuaga ia te Ia ma le faamoemoe i le polokalame a le Atua e manuia ai le lalolagi atoa, tagata faatuatua. Na ia faatu mai, na ia faailoa, na ia aumaia le tagata lea seia ina toe fausia ai le mafutaga o le tagata ua malepe ona o le mataupu i le agasala. Lea la i ai le taeao lenei, pei ona ou fai atu, talanoa ai. Fai mai lea o le tala a le Tusi Paia, fai mai lea o le tala a le mataupu lena i le Fuaiupu 22, mai ua outou, ua outou faamama i outou loto i le gaua'i i le upu moni e le agaga, ia iu i le alofa faamaoni i le auuso. O le mea lea, ia matuā fealofani ai outou ai le loto naunau. Tasi lea vaega na naunau ai le Atua ina ia toe fai le mea lea. Fai mai, o le alofa ma le faamaoni ma le faamagaloga o le Atua ua faasaolotoina ai oe ma, ma aua ai, ma aua ai ne i te manatu, aua ai ne i o tatou manatu faapito. O le polokalame lea le Atua ua fai ina ia aveesea ai e tatou le manatu faapito lea, ma le manatu e faapena e te faasili lava oe i mea uma. Le gata e faa, o lou, e te, aua ai e te manatu faapito na o oe lava, ae faasa, faaosofia, faasaoina ai manatu, ma ia faasaoina ma ia faasoa atu ma le isi tagata, ma ia faasoa atu ou lagona lelei e mafai ona e share atu i le isi tagata, e mafai ona e momoli atu le alofa o le Atua i le isi tagata. Na alai, tasi lea vaega na alai ona fai e le Atua le auala lea. E le gata pei ona tautala ai le tusi lea Peteru na ia aumaia ma tapena le plan, o le plan a le Atua ina ia toe faafoisia mai le tagata e maua le sootaga lea, ina ia i ai pea le talitonuga o le tagata i le Atua, ma ia i ai lo latou faamoemoe i lana polokalame ua uma ona faataoto, na o ia i le amataga ona o le tagata ua faaletonu. Na saunia laia e le Atua le auala, lana plan, ina ua aumai le tagata, ina ua aumai e le Atua lona alo, maliu ma toe tu manumalo, na ia faatuina mai ina ia alu le talitonuga tagata ma ia faatumauina lo latou faamoemoe i le plan a le Atua pei ona i ai. Lea la e talanoa ai ngā, fai mai, o le alofa lana o le Atua faaalia, ina ia maua pea e oe, maua e au, maua e tatou uma le alofaga o le Atua, e le manatu faapito ai tatou, ae maua ai le fealofaniga lea, o le va sa le mafai ona lelei, o le va sa feua'i, o le va sa le lelei. Fai mai le tala, o le isi lea vaega taua o le maliu o le tagata, na ia toe faalelei ai oe ma, ma le isi tagata, na faalelei ai oe ma le Atua, na ia toe fausia se leleiga. Talaga a Tusi a Efeso. Mataupu e lua o lo o talanoa ai. A lea toe faamanatu i le tusiga a Petero fai mai, e ala ai le ositaulaga o lona ola o i inā na faaalia ai e Keriso lona alofa faamaoni i le lalolagi lenei, ina ia toe aumai le tagata ma toe faafoisia mai le tagata i le la mafutaga ma le Atua, ina ia maua e oe, maua e au, maua e tatou uma. Leaga e ala tatau ona tatou o e share le faaolataga, tufa atu, molimau le alofa o Keriso. Leaga o le plan a le Atua e le i faia e gāgā, e le i plan e le Atua le faaolataga e taofi, fai mai outou o atu e fai nuu malava ma soo, molimau atu, tautau atu. Mea foi lea aua te ita Samoa aemaise foi so o se vaega o le tatou polokalame e fai e faatiga, e tiga lou finagalo i nisi e faapena ona talanoa atu e te oe ma ita, uiga na o le le malamalama. Ae o le taimi e te faapena ona e tuu le avanoa se i talanoa ma molimau le alofa o Keriso, leaga o le uiga o le faamatalaga, aua ai, fai mai, ina ua maliu Iesu ma toe tu manumalo, Aua ai ne i manatu faapito se isi, ua na o ia, ua na o Isaraelu, ua na o Iutaia, ua na o le tagata faaolaina, leai. O i le isi lea vaega taua ua tatala ai le sootaga a le tagata le iloa ma le tagata ua maua, ma le tagata e le malamalama ma le tagata e le iloa le isi, ua maua le avanoa e faapena ona faasoa ai manatu lelei lena, e faasoa atu ai le faaolataga a Keriso ma tautau ai le manuia ma le lelei ma le alofa o Keriso. E mai le tala a le Aposetolo, ou te le ma le tala lelei a Keriso, leaga o le mana lena o lo o i ina, ou te ola ai foi au. E le mafai. E le mafai ona tatou taofi, e le mafai ona tatou vavao, e le mafai ona tatou tuua i lalo. Leaga o le faamoemoe po o le plan lea le Atua sa fai, sa manatu ai ina ua faaletonu le tagata na naunau ai, toe fai, toe faataunuu lava lona faamoemoe, lona plan lea ina ia faaolaina le lalolagi, ina ia maua le sootaga lelei o tagata, ina ia maua le mafutaga lelei lea a le tama ma le tagata, ina ia i ai lo latou faatuatuaga ia te ia, ina ia i ai lo latou faamoemoe ia te ia. Ia lea na talanoa ai. Faamanatu Iesu mai, o le mea lea e tatau ai ona e alofa atu i isi tagata e pei o le faataatiaga sa ia faia a Keriso, ma ofo atu e oe, ma ofo atu e oe i isi fesoasoani ma manatu ma se auala lelei mo le isi tagata. Fai lea te silasila i luga o le TV ma luga so o se vaega foi o le social media o lo o galulue atu ai le aufaigaluega. O le a le uiga o lea faamatalaga? O lo o taumafai e usitaia le finagalo po o le plan a le Atua e ala i le faaolataga Keriso ina ia faaolaina le lalolagi. Ina ia faaolaina le lalolagi ma talia e tagata uma le manuia. Le plan lea le Atua o le faaolataga. Mea muamua o le plan a le Atua. Fai mai le fesili a le tuai, o le salvation po o le free way, o le auala o le faaolataga. Fai mai, mai o le a le mea mai ua faia e le Atua, o le a le mea ua faia e le Atua i le agasala? O le a le mea na faia e le Atua? O le fesili e tulai mai i le taeao lenei, o le a le mea na faia e le Atua ina ia faataunuu ai lana plan lea? O le a le pokalame a le Atua na fai ina ia faataunuu ai lana pokalame lea? Samoa e, aemaise lenei taeao luga o le tatou pokalame, e le gata i lea, ia e malamalama ma ou iloa O le mea pito sili na taua i le Atua lea, na ala ai ona faatinoina lana plan lea, leaga e le mafai e se mea o le lalolagi nei na ia faataunuu. Na fulfill ina le, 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 le polomisi lea, na o, na o ia lava e mafai na ia faataunuu. Leaga faataunuu ai e le Atua e ala i lona alo. Fai mai le mea muamua, o le mea muamua lea o le, sa i lona mafaufau, ua faia mai. What has God done about sin? O le a le mea ua faia e le Atua i le agasala? I le mataupu na tusi a Roma 6 o lo o faapena, e tolu vaega o lo o faapena na fai mai. Muamua, na faia e le Atua ina ia faafouina i se olaga fai mai, a new life, a new nature, a new freedom. Ina ua faapena ona faataunuu e le Atua le plan mo oe ina ia faaleaoga le agasala, ina ia maua e oe se ola fou, ina ia maua e tatou i se foi i se natura fou, ina ia faapena ona maua e tatou se saolotoga fou. Mai le mataupu o le agasala, na faataunuu ai le Atua ina se auala ina ia soloia esea tatou mai le faamoemoe o le oti o le agasala. Tala a le Tusi Paia pei ona fai mai le tala a Roma. Haleluia. Fai mai le mataupu, fai mai le Roma le mataupu e 32, 32 3 fai mai, aua ua agasala tagata uma, o le o le viiga. Roma e 6 2 3 fai mai, o le totogi o le agasala o le oti lea. Roma e 5 fuaiupu 18 mai na maliu Iesu mo tatou agasala. Roma mataupu 10 a ono fuaiupu e 80 ina faia loa e oe se tautinoga lelei lou gutu, fai mai o le gutu e tautino ai e oo mai le ola, a o le loto e talitonu ai, faapena ona aumai e le amiotonu o le Atua. Ma lou mautinoa ma lou mautinoa ma lou iloa ma lo lou silafia o le faamoemoe sa i lona mafaufau le Atua lea, aumai e ia le plan. Aumai e ia lana plan. O le plan aga le Atua i le faaolaina o le lalolagi, aumai lona alo ina ia faaleaoga le mataupu o le agasala. I le taeao la nei, e le o toe i ai se alofaga o le tagata faatuatua, e faapena ona e toe lotea ai le mataupu o le agasala. E le toe i ai se avanoa o taua pe afai tatou te fiafia leaga le ae tilotilo i ai, fai mai le mataupu, fai mai le Roma, Roma e ono, e ono, ono, lua ma e oo i le tolu, o lo o talanoa i ai, mai ua ia faaleaogaina le malosi o le agasala, na ia faia ai se olaga fou ia te oe, ina ua maliu Keriso. Tanumai o ia, o le ata lea, ua leai se malosi o le agasala ua faaumatia. O lona toe tu manumalo ai, fai mai o le tu o le tagata fou lea. Le alaga fai mai tala muamua lua le le Korinito mataupu ni fai pa fai 17 fai mai, o se ua ia Keriso le tagata fou ia faauta mavae mea tuai. Le ala ua i ai i i, e mautinoa ma ou mautinoa, e le toe iā tatou, e i ai le agasala i le lalolagi, a ia iloa ua uma na tapena, na totogi ma faataunuu le plan a le Atua i le soloia ese le agasala mai luga o le tagata. O le avanoa lea o lo o talanoa ai le mataupu lea, fai mai le mea lona lua, o saolotoga fou, o le isi lea mea i le fuaiupu 12 i le mataupu ono mai, aua ne i pulea oe e le agasala. Tuuina atu lou tagata atoatoa i le Atua, ua e saoloto, e mafai lava ona e filifili ai, e te talia ai o ia e fai ma ou alii, fai ma ou matai, fai ma ou faaola, fai ma ou faamanuiaga. Aisea? Ina ua faaleaoga le mataupu le agasala e ala le maliu o Keriso. I lona maliu ma lona toe tu manumalo, maua lena avanoa lelei mo oe ma au e te saoloto ai, e te ulufale i totonu o le paia o paia ma le mamalu ma le mamalu o le Atua. Aisea? Ina ua lea ua faataunuu iā tatou, lea ua iā tatou le promise. Afai na tupu, na faapena te loa e, ina ua oia le faavae mau ma le finagalo topito o le Atua i le lalolagi sa faia ai e sosolo ai le manuia o le Atua, faaletonu loa le uluai tagata, e le i filemu lo tatou Tama. E le i mapu lona finagalo saunia ai le faamoemoe lea pei ona tatou talanoa i le taeao nei, o le leo o le faaolataga ma le manuia o le faaolataga a le Atua. So o se tagata na te talia Iesu e fai ma Alii ma Faaola, ua i ai oe i le faamanuiaga a le Atua. E te le sao i le lagi i se ola, o i se lotu. E te le sao se igoa o se tagata. E te le sao i le lagi i se igoa o se matai po o se alii sili. E tasi le suafa i le lalolagi, mai le suafa e faaolaina ai tagata uma loa uma. E leai se isi suafa i lalo o le la nei e faaolaina na o suafa o Iesu Keriso. Lou taliaina, na alu a oe i lau, i lau ekalesia, e te lotu ma e faia mea uma le lotu e te tautua ai, a ua e talia Iesu e fai mo ou alii ma faaola. O le ata, ua oti le tagata tuai, ua le toe ola le tagata tuai. Ae afai ua e talia Iesu e fai ma alii ma faaola, a la e te ola lava i le olaga tuai. Ala lana e alai na moomia e tatou le aveese mai tonu o lou taliaina o Iesu, ua ia faia se mea lelei, ua ia saunia se mea fou, ua ia tapena oe le tagata fou, leaga a talanoa le mea fou, e te le o toe tuai, leaga a talanoa le tuai, sa palauvale, sa, sa e faapena na tatou ola se olaga gaoi, sa tatou ola se olaga faamisa, sa tatou ola se olaga muimui, sa tatou faia mea le manuia. Sa tatou faitaaga ma muliua o le olaga tuaiga, a o le tagata fou, ua na teena mea ia, ua na le fiafia i ai, e olaina Keriso i lona olaga, o le ola filemu, o le ola faamaualalo, o le loto faamaualalo, o le loto faapena ona faatupuina le, le, le filemu, na te faatupuina mea lelei, e tautala i le alofa, e tautala i le faamaoni, e tautala i le amiotonu o le Atua. Ua le tautala pepelo. O le finagalo nga o le tagata fou lea. Lea fai mai ai le tatou tusi pei ona tatou talanoa lona finagalo mai ua tuuina mai ia te i tatou. O le mataupu po o le mataupu faavae lea e taua ua tatou talanoa ai. Mea muamua o lo o talanoa, ola fou. Ua tatou mautinoa ua motusia le malosi o le agasala i totonu ia te au lea tautala, i totonu ia te oe lea te maimoa mai, ua faaleaogaina. E ala ona mafua ona tupu le mea lea, e le o ola Keriso. e le o ola Keriso i totonu ia te oe. E le o mafai foi na e tauavea i totonu le soifua o lou, o lou olaina o Keriso ma, ma, ma lona finagalo. Te iloa so se taimi e faapena o lou faatuatua o lou taliaina leaga o le faatuatua o le mautinoa o le mea le te le vaaia. E te faatino lena mea i lou talitonuga ua e talia Iesu, e te olaina foi lona finagalo. Sa e faamisa, sa e faalalaulauvavale, sa e upu vale ai solo i tagata, sa e le iloa ia tagata matutua. Ina ua e talia Iesu, ua suia lou tagata, ua avea oe ma tagata, e te iloa ava, e te iloa faaaloalo, e te iloa tautala. Afai foi o oe o tagata ita, ua e iloa foi e te ita, ae e te iloa control lelei mea uma ia. Ioe, lea e talanoa ai fai mai le mea muamua, fai mai le mea muamua, o le mai ina ia faia se olaga fou ia te oe. Ono le mataupu o Tusi Roma e ono, faipue fa mai ua taunu, ua tanumia le natura agasala, ono faipue ono, ua le toe pulea oe i le agasala. Ua e manino? O lana plan lea lea sa saunia ina ia aumai lona alo, faataunuu lava lona finagalo i le lalolagi lenei. Mo le faamoemoe ina ia alu pea le talitonuga o le tagata ia te ia, ina ia i ai pea le faamoemoega o le tagata ia te ia, ma ia iloa le tagata o lo o i ai le manuia i tua atu o le olaga nei pe a uma atu. Leaga o le mea lea sa i ai mo sa i ai le amataga. Lea la e talanoa i le taeao nei, Samoa aemaise le tatou aiga faasoa ma le tatou polokalame i lenei afiafi, nei taeao. Mea muamua e tatau ona i lou loto, ua uma ua e ua ia faia se mea fou i lou ola. Lona uiga, ua faaleaogaina le malosi o le agasala, ua tanumia le natura agasala, ua le pulea oe i le agasala, ua pulea oe i lona agaga. Ese le manaia. Mea lona lua o lo o talanoa ai ngā, fai mai le, o le, o le natura fou, o le fuaiupu e ono fai mai, mataupu e ono fuaiupu e lima mai, faasoa atu lena olaga fou. Faasoa atu lena olaga fou. Sui tasi fai mai, vaai lou tagata tuai ia oti, a ia ola pea le Atua i totonu ia te oe. Natura fou gag fai a le Atua. Ia oti pea le tagata tuai, fai mai tala Iesu e tusi o Luke fai mai, ai se fia mulimuli mai ia te au, ia fasiotia e ia lona tino. Ia outou fasiotia, Roma le mataupu e valu mai, ia outou fasiotia o outou tutino o i le lalolagi. Amene. E le mafai ona e kago aku tulou i le aga ese ma fai loa aku tagata lea la u kago e kakui lou tino laga leai e le o lena o le itu faaleagaga o mea o lo o tosina i ai lou tino e tosina i tuuinanauga o mata o mea te vaai ai sau i totonu leaga lea talanoa Mareko e 7 21 22 fai mai e sau mai totonu o le tagata mea aisea leaga o mata ia e vaai Na te ave i totonu, sau ai loa le mea ua Po o le a le manaia o mea uma e faia e le Atua i totonu o se mea e te mafuta ai, e leaga i lau vaai. Lea la e mea lona lua, fai mai na ia faafouina le natura, leaga o le natura faale-tagata, aua ne i manatu, ua leai sona toe ola, ua le toe aoga, ua faaleaogaina. Ua ola le natura fou lea i le malosiaga o le maliu ma le toetu manumalo o le tagata o lo tatou Alii o Iesu Keriso. E leai lava ma se mea e le i oo i ai le plan po o le polokalame a le Atua i le faaolataga. Aisea? Na matua oe i lou faapena le talanoa le tusi lea a Roma. Tusiga a Roma mataupu e 3 23 fai mai auā ua agasala tagata uma le oo ai le viiga. Sau le Roma e 6, 2, 3 mai o le totogi o le agasala o le oti lena. Sau le Roma e 5, 18 fai mai na maliu ai Iesu ina ia faamamaina. Sau loa i ina le Roma 10, fai loa ma le tautinoga a le tagata. Aisea ua tautino ai? Ua na iloa le lelei ma le matagofie o le faaolataga a le Alii. Tasi lena vaega taua, lea foi na e talanoa ai le taeao nei, le gata ua na faafou, a e fai mai la le taeao nei, e, ua malosi foi le tiapolo nei, e leai, Samoa e, le gagana lava lea, aua le, aua ne i, aua ne i alofia i tatou faapea o le tiapolo, leai lava se malosi o le tiapolo, o le mea lava e fai e oe. e ala ai ona mafua ona tupu mea nei. E leai se puleaga a le Alii o le Lalolagi e mafai ai ona ia faaleaga le tagata ua manumalo, seivagana e le i faia sau filifiliga. Faapena ona talia Iesu, leaga o le taua na i le mea lona tolu o lo o faapena ona ia maua le saolotoga aua aua ne i pulea oe i le agasala. O le saolotoga fou lena ua mafai ai ona toe faamanatu Aua ne i pulea tatou e le natura faaleagasala. Natura leaga lena, natura le lelei lena. Aua ne i pulea oe e le agasala, tuuina atu lou, lou tagata atoatoa i le Atua. E mafai ona tatou tuuina atu i tatou lava e usiusitai ia Keriso i le saolotoga atoatoa ua faia e le Alii mo oe ma au. Ina ua e saoloto, ina ua e usitai, aua o le tele o mea la e tulai mai mea, o le faafitauli, o le tatou le usitaia ma lo tatou le faia o le ona finagalo. Ou te iloa e manaia ia le mea na i ina i le, i le, i le, i le, i le numera mataupu e 22, a o lona fuaiupu e 5 e o le 29, o lo o faamatala, faitau pea lena tala manaia. I le taimi foi ina ua tulai Palako e, e faataunuu le, fina, le, lo, le mea la e manao ai Balaamu, ae le finagalo ai le Atua. E oo le taimi ua ala ai na e, e, e aafia loa tatou lagona pe maileia loa tatou loto i se mea. Mea na la e talanoa tusi a, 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 a Iakopo. Aua ne i maileia pe tosino o tatou loto i mea o le lalolagi ma mea tuuinanau i mea nei. Mafuaaga, leaga e te nofo faapena na faataga. O tagata e faaolaina ae ese le mafiafia o le kalapelo o le kaukalasao. O tagata e faaolaina e ese o latou mea e fai, tau faaleaga, tau muimui. O i ina e te iloa ai, e le i ai lava se olaga suia, e le i ai lava se olaga fou, e le i oti le natura tuai lea, lea e talanoa ai le polokalame i le taeao lenei. Leaga o le plan na fai e le Atua ina ia tapena tagata uma latou te talia le afio mai o Keriso, e le gata na maliu ma toe tu manumalo, na ia fasiotia uma mea uma nei, na ia suia uma lava mea uma nei. Na ia faia foi se leleiga lelei. E leai ai se alofaga a tatou, e leai se tatou excuse taimi e faapena ona fai ai le faamasinoga a le Atua i le aso mulimuli. Le alofaiga lea na tusi ai le Aposetolo Paulo mataupu 10 tusi ai muamua Korinito. Fai mai le tala a le Aposetolo, ua tusia foi nei mea e faamanatu ia te oe lea te soifua ma e ola mai i le taimi nei, ina ia aua ne i o tatou alo, ina ia tatou alo ese mai ai. Afai na le faasaoina e le Atua Sotoma ma Komoro ma le nuu i le taimi na ua omai muimui taufaaleaga ma mea uma ia, fai mai lea o le tala a le Tusi Paia, fai mai lea o le tala a le Aposetolo, ua tusia foi nei mea e faamanatu ia te oe. Ona o le maliu o Keriso, ona ua faaleaoga, ina ua faaumatia, ua faapena ona faanofo uma mea uma i lalo, ua le toe i ai se aia o le agasala ia tatou. Aisea? Ua uma ona fasiotia ma faaleaoga i le plan a le Atua. Sa matuā tapena. Le foi e le i faigofie e tamā le tuuina mai o lona loto o lona atalii pele, fai mai, o lou atalii pele lena, ia e ia outou faalogo ia te ia. Amen. Leaga o le taua o le tatou taliaina o Iesu e fai ma Alii ma Faaola, fai mai le tala i Tusi Paia, e te manuia ai. Mai le tala i Tusi Faaaliga o lou taliaina o Iesu, fai mai e tasi lou oti, e te oti i le tino nei a e ola pea e faavavau. Leaga o mea tetele po o le isu tetele nei o le lalolagi i le mataupu le agasala, lea ua faapena ona fetosoaina ai manatu ma tele foi o isi tagata ua faapena ona toe liliu ese ai. Mea na ou fai atu ai, le manaia o le tala na ina ua i le gaiga le numera o le mataupu e 22, ina ua alu Palaamu, Palako e faapena ona faataunuu le mea lea e manao ai ia Palaamu. Fai mai le tala a le Tusi Paia, na sau le Atua e tetee, na sau le Atua e faapena ona sui, na sau le Atua e faapena ona E faapena ona matua faaali lona le fiafia. Ae vaai nei e fai mai le tala a le Tusi Paia, fealofa'i solo le asini. Aisea? Lea galo ia Palamo. Ua fealofa'i le asigi kau fai se laveai aga ia, leaga o la ua tu mai le Atua, o le, o le pelu lona aao na te fasiotia ai. Leaga o ia e te tilotilo ai, e matua'i tetee le Atua i le tagata ua fanau fouina, ae ola se olaga e le manuia. O ia tatou te tilotilo e faamanatu pea ia tatou, afai tatou te tautala i le alofa o le Atua ma, ma le finagalo o le Atua, ae tatou te faia se mea e le tusa ma Lona finagalo. Fai mai le tala a le Tusi Paia, na matua'i faailoa lava, fai mai le tala a le agelu ina ua fai atu, Ana le alofia, ana le fealofa'i le asigi, lou aso alu le aso nei. Le finagalo le Atua e faia se mea le talafeagai e oo mai le aso ae tilotilo i le malaga i le mataupu na tusina atu Deuteronome i le i le 21 ai a numera 21 fai mai le tala a Tusi Paia ina ua sauni le nuu fai mai le Atua ia Mose Mose fai atu le nuu sauni le malaga e o atu i le i le i le i le sami i le vailua le sami ae fai mai faalogo mai le Atua ola se muimuiga la e fai leai se afu Fekolofi mai gata o le vao ma faapengaga aki ma feoki, aki ma feoki. Fetagisi, fai mai le tala a le Tusi Paia, ua fetagisi ia Mose, ua e Mose. E mo faapea ai, fai mai loma le tala a le Atua ia Mose, Mose, fai se apa, se gata apa mea ma tuu luga lalau, so se tagata e tilotilo i ai, e ola. E inoino ai i le Atua, e le finagalo ai tamā i ia ituaiga uiga faapea. Samoa e aemaise le tatou atunuu pele i lenei taeao. E taua i luma o le Atua lau tautinoga. E aga fai mai tala i le Tusi a Roma mataupu 10 fuaiupu 10, 9 ma 10. O le gutu e tautino ai, e oo mai le ola. Le loto e talitonu ai, faapena ona mai ai le amiotonu o le Atua. E tatau ona tatou faia lena tautinoga lelei, ae tatau ona tatou faapea atu, Iesu e, afio mai oe, fai oe ma ou Alii Faaola. E tautino lou gutu, talitonu lou loto. E faailoa ai i le Tama, e faailoa ai le, lou loto talitonu ma lou alofa ia te Ia, ma lou faamoemoe ia te Ia, i le plan po o le taulaga na Ia faia, E ala i lona alo pele, ua e talia ai o ia e fai mou alii. Ua e ioe ai ma e talitonu ma e amene ai lou loto ma e faapea atu, E leai lava se isi, na o lou Atua ou te auauna i ai. E leai foi se isi ou te faatuatua i ai, e leai foi se isi ou te faalagolago i ai, e aunoa ma le finagalo o le Atua. Samoa i lenei taeao, o le upu faamalosi ia te oe i le taeao nei, Ua uma na sauni. E iloa ua faaleaoga Iesu le agasala i le lalolagi lenei. Ua aumai ia te oe le ola fou, ua aumai ia te oe se gatula fou, ua aumai ia te oe se saolotoga fou. Ae fai mai le kala Tusi a Kalatia mataupu e muamua, aua ne i avea le saolotoga ma, ma faapena na togafiti o le agasala. Ia outou tumau i le saolotoga faasaoloto mai o ia, ae aua ne i o tatou aapa i ai i le mea fai ma auupega o le agasala. Tumau ai lena. Faafefea ona tumau? Ola i se olaga mama. O soifua ma e ola i se olaga talitonu. Soifua ma e ola i se olaga faatuatua. E manuia ai mea uma. Tatou faamoemoe, tatou faalagolago, tatou tuuina atu o tatou tagata i le Atua ma lou talitonuga e faia e le Atua, e leai lava se mea e tasi e aveese mai ai le finagalo o le Atua mo tatou i lenei aso. Pei ona i ai le tatou, fai mai le tala i le tusi a, fai mai le fuaiupu mulimuliga i le tusiga a Petelu. Ua fanau fouina outou e le o le fua e pala, a o le fua e le pala lava, o le Afioga a le Atua lea. Ua ola ma ua tumau e oo i le faavavau, auā o tagata uma lava e tusa ia ma le mutia o le matagofie foi o le tagata e pei o le fuga o le vao, e magumagu le mutia e toulu foi ona fuga, a o le Afioga a le Atua tumau lea e faavavau lava, o le Afioga foi lea e ua folafolaina atu ia te outou. O le auauna o le finagalo o le Atua i lenei aso Samoa e. O le upu lea a le Atua. E le o se upu o se tagata, a o lana upu. Ua fai lea ma mea suamalie, tofusia ai le alofa o le Atua. Fai mai le tala a le Tusi Paia, o le matagofie o le tagata e pei o le mutia ma le fuga i le vao, a o lona faalavelave e, e, e toulu le fuga, e magumagu foi, ma faapena ona lelea le matagi. A o le fioga a le Atua, talanoa i le taeao, a o le upu a le Atua, o le upu e tumau lena. Na te faatumauina oe ma au, na te aumaia se vaega taua, o ia lea na te faamautū ia te i tatou. O le molimau silisili lea o mea uma lava, o le Afioga a le Atua e ala le mana o Lona Agaga e talanoa totonu ia te oe, ina ua e saili ma faatumauina, ma e faapena ona e faatumauina i lou loto Lana Afioga e aumai ia te oe le faamau. O taimi uma e te faapena ona e saili Lana upu, ma e talanoa ma e suesue ma e faitau Lana upu, na te faatumauina ia te oe le ola fou, na te faatumauina ia te oe le natura fou, na te faatumauina ia te oe le saolotoga fou. E ala i le mea sa i lona finagalo ina ia manuia oe le tagata saili, le tagata faatuatua. Aemaise foi oe o le faamatamata mai lenei taeao, a o e maimoa ma e faapena ona e faalogologo a o lou soifua e le faamasino le polokalame. Ae afai e te le i talia Iesu e fai ma Alii ma Faaola, afai e te le i faia se filifiliga, ae afai foi ua e faia se filifiliga a o lou e soifua ma e ola pea i se olaga e le manuia, fai mai le tala i Tusi Paia, e le o i ai Keriso. Leaga e le mafai ona nofo Keriso i totonu pe a tatou ola i se olaga le manuia. E le mafai foi ona nofo le, le Agaga Paia o le Atua i totonu o tatou tagata pe a tatou le olaina Lona finagalo. Ae afai tatou te talia Iesu e fai ma Alii ma Faaola e faapena ona tatou olaina se ola fou, olaina le gatula fou, olaina le saotoga fou, ina ua maliu Keriso, toe tu manumalo, ua e manumalo ma e soifua ai i se soifuaga lelei. Ia, faamanuia mai le Atua i lenei taeao, faapena ona agalelei atu le Atua ia te oe o lo o e faalogologo mai. Ia momoli lava le Afioga a le Atua i lou loto, fai ma oso, fai ma tapenaga, fai lea ma vaisu lelei lou loto e te o ma oe i lenei aso, e te toe manatunatu i ai, e te toe mafaufau i ai i le alofa lena o le Atua, na ia faia se olaga fou, na ia tapena se gatula fou, faia se saolotoga fou. Ina ia faapena ona maua e tatou le saolotoga tatou te ulufale atu ai i le mea silisili ona paia ona o le toto o le Tamai Mamoe. Ia faamanuia mai le Atua i lenei taeao. Agalelei atu le Atua i feau ma galuega tiute ma faiva o feagai ai. Ia taitai lava le agaga o le Alii aemaise foi le tatou i ai i le faaiuga o lenei vaiaso. Ia manuteleina mea uma i Lona alofa ma Lona agalelei ma ia i ai ate i tatou Lona filemu i lenei aso. Faamanuia i le tatou aiga mafuta i luga i le YouTube channel, aemaise le Facebook Live, Maota ma Laoa, aemaise paaga masani o le tatou TV, nai aiga ma uo mai masani o lo o maimoa mai, le gata i Niu Sila nei a o Samoa ma le lalolagi atoa. God bless you all. Faamanuia tele le Atua i lenei aso. Viia le Alii ona o Iesu. Amene. Matou toe momoli atu, faafetai i lau upu ua matou talanoa ma faasoa ai lo matou Atua. Matou tatalo faafetai e ala i le fesoasoani mai o lou Agaga, le faamanatu, le toe faailoa, le toe faamatala, le toe faalauiloaina. Tatalo atu le mana o lou Agaga e faamalamalama ae se gagana ua le malamalama i le talanoa i lenei aso. A ia faapena ona ia toe foi atu i au afio le viiga ma tumau i lau afio le faafetai ma le faamanu i lenei aso. Faamanuia lau afio i fuafuaga i feau ma galuega o totoe o lenei aso. Ia manuteleina le faatasi o lau afio. Nai fanau aoga, nai fanau i luga o ala, feau ma galuega o lo o feagai ma latou tausi ma leoleo ane lo matou Tamai. Faamanuia le Alii nai paaga o le matou TV o lo o maimoa mai ma matamata mai, aua ne i tuulafoaiina i latou. Faamanuia i o latou fuafuaga, o se manaoga, tatalo i a latou faamalosia atili o latou loto. Ua e saunia ia i matou se olaga fou, se gatula fou, se faasaolotoga fou, ona o Iesu Keriso. Faamanuia le Alii e lau auauna faatonu ma le faletua ma le nofoaialo, aemaise le board member, aemaise le aufaigaluega totofi o lo o galulue i lau upu lo matou Tamai. Ia faamaulalo se gagana, faamagalo mai lo matou Tamai. Foi le viiga i lou Suafa, Iesu alofa i lenei taeao ua matou ole ma tatalo atu ai nei. Amene ma amene. Ia, faamanuia tele le Atua i si o tatou aiga mafuta ona o Iesu. Amene.